Je n'ai jamais aimé déménager, mais après le divorce, j'avais besoin de changement. La maison du numéro 57 était parfaite, ancienne, bon marché, avec un jardin envahi de lierre qui lui donnait un air d'un autre temps. L'agent immobilier évitait de croiser mon regard pendant que je signais le contrat. Et maintenant, je comprends pourquoi. La première nuit, alors que je déballais mes cartons, j'ai entendu des pas à l'étage, des pas lents, traînants. Je suis resté immobile, pensant qu'un chat avait pu entrer par une fenêtre ouverte. Mais les pas se sont arrêtés juste au-dessus de moi. Il n'y avait personne. Le lendemain, en nettoyant le grenier, j'ai trouvé une vieille boîte pleine de photographies. Elles étaient en noir et blanc, toutes prises dans la même maison. Sur chacune, on voyait une femme de dos, debout devant un miroir. Sur la dernière photo, le miroir était vide, mais dans le reflet, on distinguait une ombre avec quelque chose qui ressemblait à un sourire. Cette nuit-là, j'ai rêvé d'elle. Je ne voyais pas son visage, seulement sa silhouette, immobile dans le coin de ma chambre, en train de me regarder. Quand je me suis réveillé, l'air était glacé, et sur le miroir de l'armoire, il y avait une trace, une empreinte de main humide à l'intérieur du verre. J'ai essayé de ne pas y penser, jusqu'à ce que je remarque autre chose. Chaque fois que je passais devant un miroir, mon reflet mettait une seconde de plus à bouger. Au début, j'ai cru que c'était la fatigue, mais une nuit, le reflet n'a pas bougé du tout. J'ai cligné des yeux. Mon reflet continuait de me regarder, et il souriait. J'ai couru jusqu'à la salle de bain. J'ai recouvert le miroir avec une serviette, et j'ai dormi la lumière allumée. Le lendemain matin, le miroir était découvert, la serviette au sol. Et sur le verre, écrit avec des doigts mouillés, il y avait une phrase. À mon tour de regarder d'ici. Depuis, j'évite les miroirs, mais parfois, dans le reflet d'une vitre ou sur l'écran noir de mon téléphone, je vois un visage qui n'est pas le mien, et il sourit en m'attendant.